Tassa aajuna aatsaat tangasakkak Zacharias Frederiksen 1905-imi inuunikkuusimavoq. Taava ila aajuna arnassaaq Pertsi. Taassuma inuui eqqaamanngilaa. Kisianni tassa anaanattut soorunami takorloorpara pingasunimmi ukioqartunga -lunga anaanaarunnikuugama. Tassa uanga inunngorpunga 26. december 1936 Iginniarfimmi. Tassanilu tassa soorunami allisarlunga. Meeraanera taamaat inersimalernera tikillugu Iginniarfimmiuuvunga. Taavalu ila tamatuma kingorna allatulli atuartutut inuttut atuarnera. Meeqqat atuarfiat kisiat atuarfigisimavara uanga. Ilinniarnerup periarfissinneqanngitsoornikuugama uanga nakereeruttoriga ataatagigaluarma oqartarami nammineerooq kisimi isumalluutigigaminga angutitut isumalluutigigaminga atuartissinnaannginnaminga assullu uanga taanna uggorisarpara. Atuarsimagaluaruma immaqalu aasiit pitsaanerulaartunnguamik angusaqassagaluaqalu. Taava ila taamaaleriarlunga aalisartunngorpunga siullermik piniartutullu ingerlallunga tassami allatulli aamma taamaalisimallunga tassa 1966 tikillugu. 1966-imiuna noqqaaffigitittalerama niuertorutsiminngaanniit sulileqqullunga. Taamanikkut allaffimmiorisaa pisiniarfimmilu ikiortigisaa Qasigiannguanut nuuttussanngoriarmat. Taanna ila pissutigalugu sulilersinniarsaralernikuugaminga niuertorusuusup taamanikkut Iginniarfimmi. Taava taamaalillunga aalajangerneq sapileqqaaloornikuugama pillunga. Tassami aalisarneq piniarnerlu nuannersiseruttornerata nalugimmagu. Ajornaqimmat qasuttuikkaluttuinnalermat niuertoruserput taamaalluni marsimi, marsiusoq taamanikkut qaammat marsi. 66-imi. Sunaaffa allaffimmi pisortaasut Aasianni KGH-mi tikissamaaleriarmat qasuttuinnera alligaluttuinnarmat ajornaqimmat pulaarsimavara illuanut. Oqarfigalugulu sulilersinniarsarinera tassami sulilersinnaasunga kisianni aatsaat sulilersikkuninnga inuunerma sinnerani tassami soraarninngornera tikillugu sulilersissinnaappanga aatsaat sulilerumallunga. Tassamiuna aalisarneq piniarnerlu nuannisigaluarnikuugakku allaat pujortuleerartaarnissamut katersigaluarnikuullunga taamaalillungalu periarfissaarunneq pissutigalugu aquuterilattaarniarsariinnarnikuullunga. Taamaalillunga aquuterilattaarnikuuvunga tamatuma kiguninngua imaallaammi aamma angalaartarpunga. Kisianni tassa taamanikkut sukakkaluttuinnaleriaramik Aasimmia ukiukkut taamanikkummi qimussimik immaqa palasikkut allallu tikittaramik sulisalereertunga. Silami sulisitaasarlunga assigiinngitsunik soorlu aqqusinermi niuannermut aammalu ila sulaakkunni petroleumikkunnik tunioraanermut taamaalillungalu niuertorutsit aqqutai tamakku ila pisiniarfiup tungaanut illugisaminninngaanniit niuanneqartarallarmata sulisuminninngaanniit niuattuusarlunga taamanikkut aallarteqqaarutigaara aammalu ila silamiittut tunioraasullu. Kisianni ukioq ataasiinnaq taamanna sulisitaariarlunga piumagguneqqippaanga pisiniarfimmut nuussasunga, pisiniarfimmi ila sulisalissasunga. Taamaalillungalu pisiniarfimmi sulisalerpunga. 1970 tikillugu oqareernittuullu 1970-imi marsimi aamma. Taanna allaffimmi pisortat Aasianni tikittussanngoriarmat oqarfigivaanga tikippat oqaloqatigiikkumaartugut. Sunaaffa eqqarsaateqarsimallutik taakku allaffiullu pisortat Aasianni KGH niuertoruserpullu Iginniarfimmi. Taamaalillunga tikimmat niuffiorakku taanna tikippallariarmat qimussimik ikaatsissimalluni tamanngaanniit. Taava angerlaleraluartunga oqarfigivaanga oqaloqatigiilaarniarpakkit niuertorutit illuanut ilagilaqqaarniariga. Ajornarima tassa ilagaara iseriartuleriarmat. Taava najoqqaariarluni oqaluuppaanga unnummut nalunaaqutaq taallugu. Iseriartoruna oqaloqatigiilaarniarpakkit. Sunaaffa apriilip aallaqqaataani taamanikkut 1970-imi. Aasianni niuertorutit niuertorusissallu sineriak immaqa tamakkiusallugu taamanikkummi tassa Avanersuarminngaanniit. Aamma Ammassallip taamanikkut Ammassalimmik taaneqartarallarmat Tasiilap eqqaani niuertorusissat niuertorutillu ilagaagut. Kursuserpugut taamanikkut apriilip aallaqqaataaninngaanniit. Taava oqaloqatigeriaraminga ilisimatippaanga apriilip aallaqqaataaninngaanniit Aasianni kursuseriartunut taakkununnga ilaasariaqartunga. Oqarfigigaluarpara uanga niuertorusissatut ingerlasinnaanngilanga massakkut. Allagassaatit ataasiarlungaluunniit takunikuunnginnakkit. Soorlu ila niuertorutit allagassaatai taamaallaat tunisassiornermut kiilunut allattuisarfik taanna ila allattugassallu allattortarlugit taanna kisianni nalunagit. Kisianni oqarfigivaanga tassaakkua niuertorutit allagassaatai nutarterneqarniartut ukioq mannaminngaanniit. Taamaattumik niuertorutilluunniit taakku allagassaatinit nutaat suli ilinniarnikuunngilai, kisianni ilinniaqatigiissuutit aqagu aggeriaruit unnukkut. Taava ila taamanikkut sunaaffa imaaliorsimasut niuertorutit tamarmik sinerissami allaffiup pisortaata tikinnissaanut januaarip aallaqqaataaninngaanniit tassa marsimut taamanikkut marsip naajartorneranut apriilip tassa marsip naalivinnerata tungaanut. Allagassaatit immaqa rapportiliassatik. Puussiamut ikioraannartarsimagaat allattornagit nutaanngortussaammataminngoq. Taava ila taamanikkut niuertorusiusoq Iginniarfimmi. Taakkununnga iseriaratta unnukkut qallorpai niuertorutit taakku allagassaatinit sunaaffa rapportiliassat. Taava ila aallartitippaatigut marluullunuk niuertoruserpullu. Taava oqarluni ila aappaata puiugai aappaata eqqaamassuai taamaalillutik ikioqatigiissuutit. Tassa taamanikkut sunaaffa aamma Attumut ingerlasussaalluni aqagukkut. Taava ila ajoqersuppaatigut qanoq suliarineqassasut. Tassa aqagukkut, aqagukkuminngaanniit aallartillunuk suliarerusaartarlugit allattaq ikioqatigiillunuk suliarisarlugit unnukkut sulereeraangannut unnukkut. Niuertut taanna allaffiup pisortaa qallunaaq Attuminngaanniit tikinnissaat piareersimaniarsarisussaagatsik. Taavalumi ila taamanikkut uumarilaartukassaagannut tamannut allannermut. Aerluusaq atorlugu allat. Uumarilaartukassaagannut tamaasa unnunngitsorluni naammassigatsik. Tassanngaanniit ila Apriili aallartinnialermat tassami Aasiannut ingerlasussaanera nalunngereerlugu. Aarimmi apriilip aallaqqaataat, naa, marsip naggataani kalerrippaannga tamaanga ikaneqassasunga. Taava ila Aasianninngaanniillu qimussit marluk aallertut tamaanga ingerlasut. Taava tamaani utaqqissagaannga. Taava taamaalillutik taamanikkut tamaanga ingerlavunga angallammik Qiterlerminngaanniit, Taksaminngaanniit Qiterlerminngaanniit. Tamaanga ikaatsikkama, taava ila tassami taamanikkut massakkut Kutumi sukkanngikkaluartoq sukkalaariarami. Tamaanga tikiaratta, taavalu ullup ilaanut Aasiannut aallarluta, tassalumi Aasiannut tikilluta. Taamaalillutalu apriilip 24 tikillugu kursertitaavugut misilitaalluta. Kisianni tassa taamanikkut naluarput kina angusisimassanersoq, inuit 28-aagunarluta 24-aanerpugulluunniit. Immaqa kursuseratta taavani Aasianni. Oqarfigigamitigu naggataaratta kikkut angusisimasut, kikkut angusinngitsoornersut ilisimatissinnaanngikkallarlugit kingusinnerusukkulli ilisimatinneqareerumaartut, kisianni taallugu inuit marluk angusinngitsoortut. Taavalu ila sisamat naammaginarsinnaasumik angusisut, kisianni sinneri angusilluarneqarlugit. Taamaalillungalu uanga uannut naliliinnarpunga, tassami aatsaat allagassai takugakkit taamanikkut. Uanga tassa taassuma angusinngitsoortup aapparisimassugaanga. Tassa soqutiginngilara angusinngitsuussagaluarumaluunniit piniarneq aalisarnerlu nuannarilereernikuugakkit, taakku tassunga saariaannaallunga uanga ingerlaga. Taava taamanikkut aqagukkut ullaakkut angerlarnissara tamaanga qanoq ilillunga angerlarnissara paasiniarniarlugu KGH allaggianut ingerlagama. Iserlungalu taanna allaggiup pisortaa oqarfigalugu qaqugumiuna angerlarniartunga, qanoq ilillunga angerlarniarpunga. Taama oqakassattunga oqarfigaanga angerlarnissat pinngikkallaak oqaloqatigeqqaarniarpakkit, taama oqarami. Taava taamaalillunilu taamaalimmat kami saniminut ingequgaanga. Ingittungalu pilerpaanga aasamut Attu allagguittaartussaavoq, KGH allagguittaartussaavoq. Allagguiani pisortanngussuutit. Taamaalimmat pilerpara uanga naamik angusisimanerlunga angusisimannginnerlungaluunniit naluara ippassaq naggataaratta oqartoqarpoq marluk angusinngitsoortut. Imaassinnaavoq uanga aapparissagaanga qularinngikajallugu taanna ila aatsaammigut allagassaatit takugakkit taamanikkut. Oqarfigiinnarpaanga naa annilaangassanngilatit. Taamannaannavik tassa inernikuuaa allami naamik. Taavalu ila oqarluni niuertoorninniaruk, niuertup angerlarnissaq aaqqipataassua niuertumut ingerlariarama taanna kalaallit orsumik taasartagaa Erik Christensen niuertuusoq Aasianni. Taava tassunga ingerlariarama oqaloqatigivaanga aqagumut qimussimik tamaannaatsikkumaarlunga. Taamaaliorpugullumi taava ila angerlariarama Iginniarfimut tikikkama tassami sulilerpugut, tassa qaquguluunniit aallarnissara aattumut soorunami ilisimanagu. Taava taamatuma kingorna periaramik juulimi, juulip arfineq-pingajuani 8-ani. Niuertorutsip taamanikkut niuertorusuisoq Iginniarfimmi. Oqarfigivaanga qulinganigooq aqqusaarneqassuutit, Finvaaligooq Iginniarfikkoornerani Attup tungaanut aqqusaassavaatit, Attumut nuutsinniarpaasi, pisattasigooq poortupallanniarsigit. Tassalu taamanikkut sunnguamilluunniit Tassami containeri sinnattuunngikkallarmat puussaasinnaasunnguamik soqarluni. Taava ila karsikkunik katersipallariarama. Assigiinngitsunik imaajaakkujullugalu karsinik aakajaanerusorsiorlugu. Puussaqalerama taama tassami aamma taamanikkut suna makkuninnga pisataqarsunngikkallaqqatta. Kisianni tassa massakkumut oqartarpunga issiavitta ilannguit suli taamanikkut pigisagut. Qujanartumik pigivagut. Taavalu nerrivik aamma suli pigalutsigu. Taamanikkut pigissaarutittuarsuarigulaatsigit taakku. Taava ila tassa allatut ajornaqimmat pikipallariaratta aqqussuillutalu nammineq nammattuinnarlugit. Tassa qulinganik attumut aallarpugut. Attumut aallaratta aqagukkut arfineq-pingasunut suliartortussallunga, tassami ullaakkut arfineq-pingasunut suliartorlunga iserama isersimatsiaannartunga. Telefoni sianertartumik niuertorutit taassuma ila oqaloqatigisaramigit. Uanga akissarsiitsisajartunga. Aarimmi taamaalluni sianertoraa oqaloqatigeriarlugu oqaluppaluttoq tusallatsiarpara qaqugugooq, qaqugu taamanna oqarpallakkami. Taama assa sukkavallaatsiaraluarpoq taannaqa oqartoq. Taamaalillunilu iligamiuk telefoni saallungalu oqarfigileriallaraminga aqagugooq ikamiunut aallassuutit. Immaqa massakkunnooq Carl Finkeri aavaatit immaqagu tikilerpoq. Niuertup taamanna ila aalajangersimagamiuk paasinianngivillunga. Taamaaleriarumat akissarsiitsiusaarlunga igalaavatigut taavunga avannamununa allagguata igalaavatigut avannamuna qiviarlanga. Taavami una taakanngaanniit aggertoq taanna aallertoq. Ajornaqimmat tassa akissarsiitsinera unitsillugulu oqarfigivara atagu nuliara kalerrikkiartulaarallarlara allatut ajornaqaaq. Meeqqakkalumi tassa nuggutakka taakku aatsaat tassunga illumut eqqutereernik nuunnikkuukkaluarluta. Aarimmi tappikua majuarpunga pilerpara ikamiuliarlangagooq nuliama aperivaa qaqugugooq. Tassa aajunagooq aallertoq tikilerpoq. Taamaalillunga tassa sukkasoorujummik aallarnikkuuvunga aammalu ila naveersilaartorujuullunga angallatit taassuma naalagaanik sooq weekenditsiarsuaq aamma ulapititsigama. Allatummi ajornaqimmat oqarfigivara uanga pisuunngilanga niuertumuna. Taamaat navianngileriarmanga oqarfigivara naveerniarumma Aasiannut pigutta niuertumut oqassuunga. Taamaaliniariartunga pattalaaleraminga qila. Tamassa niuertumut oqaatigequnngitsorsuunikuuvoq. Tassami angallatit naalagaat taassuma. Tassa allaat kaffiliutsillunga saammarsarunarlunga. Aallarukkaminnga pivugut, pivugut tassa immaqa Aasiannut aqqusaaratta. Taanna allaggujup pisortaa kursuertitaratta taanna aqagukkut oqaloqatiginnittoq uannik. Allalu allaffimmiooq ilaliullugu ikamiunut aallarpugut. Ikamiunut tikikkatta tassa unnuinnartoq sulilerpugut. Kursuseqatiginikuullutigulu taanna ila niuertorusia taamanikkut allagassaatinut nutaanngorneri. Pileriarparput ataaserluunniit attorsimanngikkaa juuliusoq, tassa aprilimili tassami januaarip aallaqqaataaniilli rapportiliassani poortuinnarsimavai. Suna eqqarsaatigisimaneraat naluara soorunami. Allatut ajornaqimmat taassuma allaggujup pisortaata oqarfigivara kisianni tassa uagut suliaralutikkik akilerillunuk. Tassa allakkannut ingerlunuk ilagut naatsorsuisut niuertorusi taanna naatsorsueqataasoq. Najoqqutissanik naatsorsuuteqarlunga misililaartussagakku qaammat naammatsillugu ikamigut. Taamaalillungalu tassa unnunngitsut taakkua allagassaataat tamaasa ineratsik uumarilaartorujuugannummi tamanna. Taamanikkut tassa ikamiuniippunga qujanartumik ikamiormiut inussiarnersorsuugamik uannut assorujussuaq tuppallernartumik. Qaaqqusarlungalu nuannisarterujorujussuarnikuugaminnga taamaalillunga ikamiuniippunga qaammat naammatsigajallugu. Taavalu ila taamaalillunga naammasseriarakku naatsorsuuteqarlungalu naatsorsuipallariarluta angerlartussanngoriaratta angerlarpunga. Taavalu Aasiannut aqqusaatsiaannariarlunga aqagukkut tukutuaannguamut imaattoq Attormiumut ilallunga angerlarpunga aamma. Angerlaanneqanngilanga KGH-minngaanniit taamanikkut. Taamanikkut tassa Attumut tikippugut. Tamatuma kingorna ilisimatippaanga taavanngaanniit naatsorsuutikkaajunngitsut. Taava ila sinneqartuulaarsimasunga. Ilami kisianni taamanikkut aningaasarpassuugami 300 kroner angullugu sinneqartoorsimagama qaammammut ila taavaniinninni. Uangaalluni assut tuallannartumik. Taava ila tamatuma kingorna tassa Attumiippugut, ingerlavugut, ingerlavugut, qaammat ukioq naammassileq ukioq ingerlariarami aasarami niuertoruseq ferialertoq tuttunniaqataalluni. Aasianninngaanniit KGH-minngaanniit tikittoqariarami pileriallarakku niuertoq tikittoq. Pilerpaanga: Attumut niuertorusinngussuutit? Pilerpara: Niuertoruserpummi qanoq oqassuunga? Pilerpoq: Niuertoruseq tamaaniikkunnaartussaavoq. Taanna paarlakkumaarpat 71-imi tassa septembarimi. Taava ila assut uangaalluni akunnattuunganartumik. Kisianni tassa niuertut taamanikkut naalagaasorujuugamik. Allatut ajornaqimmat tassa pinngitsaaliusallunga qanoq iliuusissannut allaat taajornikuugamik. Akueriinnarnikuuvunga taamaalillunga. Kisianni tamatuma tungaa tassa kingornatungaatigut sulinerami ingerlatiinnariarakku soorunami ilikkagaqalaartukassanngoreeriarama ukiormi anigulereermat. Kisianni naatsorsuisinnaaneq kisimiillunga assorujuk pissangagisussaallugu niuertorusinngortitaavunga 71-imi septembarip 9-ani Attumi. Taamaalillungalu Attumiillunga 79 tikillugu. Maaji 20-ani Attuminngaanniit Akunnaamut nuuppunga, Akunnaamilu sulillunga 1983 tungaanut. 1983-imi tamaanga nuutsitaavunga. Aggustip aallaqqaataani tamaani niuertorusitut sulilerpunga. Taamaalillunga tassa aallartippunga tamaani suliassaralugit. Tassa KGH-mi suliassaatit pingaartumik aalisakkeriviup siullermik. KGH-mi soorunami siullermik. Naatsorsuinissaq nalunagu taavalu ila aqutassakkalu allat. Taavalu aamma aalisakkerivimmi sulineq aqutassarisussaallugu aamma. Ilanngullugulu quersuarnik suliaqarneq aamma aqutassaralugu taamanikkut. Ima najoqqutissanimmi piniarneq aamma uanga ingerlattartussaagakku taavalu talittarfiillu aalisakkerivimmilu suliat suliassaralugit. Taamaalillungalu aamma telefonilerineq paarisassaralugu ajoqip saaffigisarpaatigut aamma taamanikkut tiimit sulisitami tiimi uatsinnut tunniullugit. akilerneqarnissaa pillugit aamma kommunip aamma sulisumi timi allallu ila pisassat uikiftikujuit tunniuttaramikku uatsinnut suliassat taavalu naasoortoqaraangat naasoornerit taamanikkut isumagisassaralutik. Taamaalillungalu aamma kommunefogedip aamma sulinera attuumassutilerujuusarami pissutigalugu telefoni KGH kisimi taamanikkut telefoneqarami uanga niuertorutsit paarisarigatsigu unnuagaluarpoq ulluugaluarpoq sillimajuartussaalluta taassuma tungaanut. Taamaattumik ilaannikkut unnuarulluta taama oqartariaqarpoq niuertorutsit suliarisarpaat telefoni sissuineq tassa ila atorneqarnerami akilerneqarnissaa sissuertussaagatsigu pinngitsoornani. Taamaalillutalu aamma sygeplejerskit, nunaqarfiit sygeplejerskeqaraangata Juumuullu. Aamma teamit, sulisitami teami aamma uatsinnut taamanikkut tunniuttarpaat uagut tassa Lundbuusinut allattugassagut. Taavalu aamma pinngitsoorsinnaanagit niuertorutsit tikikkaangamik peqatigiiffilerineq aalisarneq piniarnerlu aamma taakkununnga akuusartussaagami tassami ila niuertoruseq tikikkaangami nunaqarfimmi akuulluinnarnissani naatsorsuutigereertartussaagamiuk. Tassami akuunianngikkutta ingerlatsineq tamarmi tusiattutut ereertussaavoq.